Beanntan Gàidhealtachd na h-Alba. Tha maise is mòralachd an seo gu teagamh sam bith. Ach a bharrachd air sin, tha an sgeulachd 's a h-eachdraidh fhèin aig gach beinn ri innse. Tha ar cuairt gar toirt gu cuid de na beanntan as àirde ann an Alba. Bho Bheinn Nibheis agus na slèibhtean mun ear, agus an uair sin deas gu na Màmain. An caolas ris an canar an Linne Sheileach, far a bheil e a' tachairt ri Loch Lìobhann. An Linne Sheileach agus Aiseag a' Chorrain. Chan eil mòran dhe sheòrsa air fhàgail ann an Alba an-diugh. Bàta air leth spaideil an seo, 's e a' dèanamh air a' Ghearasdan agus slighe uisge a' Ghlinne Mhòir. An Gearasdan. 'S e gearastan a bh' ann gu dearbh, mus do dh'èirich am baile suas còmhla ri gnìomhachasan mòra Loch Abar. Tha turasachd air gnìomhachas cho soirbheachail 's a tha sa Ghearasdan an-diugh, leis na tha an sgìre a' tairgsinn a thaobh cur-seachadan de gach seòrsa. Gleann Nibheis. Tha cuid dhen bheachd gur ann bhon an fhacal nimh, a' ciallachadh puinnsean no mì-rùn, a thàinig an t-ainm Nibheis. Gu dearbh, 's e àite gu math nimheil a th' ann aig amannan. Agus os cionn a' ghlinne, a' bheinn fhèin. Chithear an lochan a tha seo eadar Meall an t-Suidhe agus na leathaidean an iar-thuath air Beinn Nibheis. 'S i Beinn Nibheis a' bheinn as àirde ann am Breatainn. Tha còrr is 4 mìle is 400 troigh innte, agus chan eil aig luchd-streap oirre ach a' bheinn. Chuir an t-òsta Rheostakas dragh mòr air luchd-dìon na h-àrainneachd le plana a bh' aigesan bho chionn grunn bhliadhnaichean airson trèana càbail eadar an Gearasdan is mullach na beinne. Chan eil beinn ann an Alba air a bheil an sluagh cho measail. Bidh mu thrì fichead 's a deich mìle neach a' tadhal oirre gach bliadhna. Mu mhìle an ear air Beinn Nibheis, chithear an Càrn Mòr Dearg agus an Càrn Dearg Meadhanach. Tha sligheachan nas fhasa ann gu mullach na beinne na seo, feumar a ràdh. Taobh ear-thuath na beinne. Tha na stùcan seo air feadhainn cho cunnartach 's a tha san Roinn Eòrpa, gu h-àraid tro mhìosan a' gheamhraidh. 'S iomadh neach a chaill a bheatha an seo. Faisg air Beinn Nibheis cuideachd, tha an t-Aonach Beag. Mar gu leòr de bheanntan na h-Alba, tha a' bheinn seo creagach cas air an taobh sear, agus gu math nas rèidhe air an taobh siar. Cruthaicheadh beanntan mar seo le meallan mòra deigh a' gluasad bhon iar-thuath. Chan eil ach ochd beanntan ann an Alba a tha seachad air 4,000 troigh a dh'àirde. Tha an t-Aonach Beag nam measg. Tha an t-Aonach Beag aig ceann a deas sreath bheann anns a bheil 2 mhìle a dh'fhaid agus a tha a' coimhead a-null gu Gleann Nibheis. Aig ceann a tuath nam beann, tha an t-Aonach Mòr. Ainmeil an-diugh air sgàth an ionaid sgì. Ma tha sneachd idir ann, tha an t-àite-sa gu math trang. Tha cleasan geamhraidh air leth cudromach ann an sgìre far a bheil turasachd na phrìomh ghnìomhachas. Ach as t-samhradh, tha beanntan Loch Abar pailt cho trang. Fo sgàil aighean siar is deas na beinne, tha Gleann Nibheis. A rèir bàrd Gàidhlig aig aon àm, gleann fada fiadhaich fàs, sluagh bradach a bh' iongnais. Eas air leth eireachdail leis an canar an Steall. Chan eil nas àirde na am fear-sa ann an Loch Abar. Seo far a bheil Allt Coire Mhàil a' ruith sìos gu Uisge Nibheis. Air taobh deas a' ghlinne, tha na Màmain Mòra. Bho mhullach a' Bhinnein Bhig, gheibhear sealladh a tha riochdail fhèin. Am Binnean Mòr, a-null an uair sin gu ruige Beinn Nibheis san iar-thuath, agus air deagh latha na ceàrnaidhean mu dheas is mun ear. 'S e am Binnean Mòr a' bheinn as àirde de na Màmain aig 3,700 troigh. Air crìochan mu dheas nam beann seo, tha Loch na h-Èilde Mòire agus Loch Lìobhann. Deas air a' Bhinnean Mhòr, tha a' bheinn ris an canar na Gruagaichean. Tha am maise fhèin aig an dà stùc a tha seo, a dh'aindeoin cho faisg 's a tha iad air Beinn Nibheis. Agus tha sin gu h-àraid follaiseach bho na mullaich. A' ghrian ag èirigh thar Baile a' Chaolais agus Loch Lìobhann. Sinn a' tighinn bhon iar gu ruige gleann cho iomraiteach 's a th' ann an Alba. 'S iomadh sgeul a th' aig Gleann a' Chomhain ri innse. Tha a' chuid-sa der chuairt gar toirt bhon Aonach Eagach gu ruige Buachaille Èite Mòr agus mu dheireadh gu na beanntan a th' aig ceann a deas a' ghlinne. Tha Gleann a' Chomhain air leth ainmeil ann an eachdraidh na h-Alba air sgàth murt a thachair ann aig deireadh na 17mh linn. Chaidh 18 duine a mharbhadh, fir, mnathan agus clann de luchd MhicIain, le feachd-dùthcha a bha fo smachd nan Caimbeulach. 'S e cùis-nàire a bh' ann dha-rìribh, oir bha Clann 'Ic Iain air aoigheachd a thoirt dha na saighdearan a rinn am murt airson co-dhiù cola-deug mus do thachair e. Tha càrn mar chuimhneachan orrasan a chaidh a mharbhadh ann an 1692 ann am baile Ghlinne Comhann. Seo tè de na beanntan as ainmeile san sgìre, Sgùrr na Cìche. Agus beagan mhìltean an ear air Sgùrr na Cìche, tha Ceann Loch Lìobhann. Thogadh am baile seo le Companaidh Almain Ceann a Tuath Bhreatainn, gus dachaighean a thoirt dhan luchd-obrach aca. Chan eil an gnìomhachas ann an-diugh. An ear-thuath air Gleann a' Chomhain, tha stòr-amar a thogadh gus dealan-uisge a chumail ris na h-ionadan leaghaidh ann an Ceann Loch Lìobhann. Aig àrd-ìre, bha 800 neach ag obair ann. An t-Aonach Eagach. Tha na mullaich a tha seo ainmeil airson cho doirbh 's a tha iad do luchd-coiseachd. Chan eil nas miosa ann an Alba. Tha iad duilich gu leòr a bhith riutha air latha brèagha samhraidh, ach meadhan a' gheamhraidh, uill, 's e sin ach rud eile. Ge bith dè cho eòlach 's a tha streapaichean. Tha ceithir mullaich ann uile gu lèir: am Bodach, Meall Dearg, Stob Coire Leth agus Sgòr nam Fiannaidh. Ach àrd is duilich is gu bheil iad, bidh na mìltean a' tadhal orra gach bliadhna. Agus a rèir leabhair a nochd san 19mh linn, bha sealgaireachd an t-sionnaich cuideachd a' dol air an Aonach-Eagach aig aon àm. Gleann a' Chomhann bho thaobh sear an Aonaich-Eagaich. Fad linntean, bha na ceàrnaidhean seo de dh'Alba fo ùghdarras Chlann 'ic Dhòmhnaill, Tighearnan nan Eilean. Bha cumhachd mòr acasan aig aon àm. Tha Buachaille Èite Mòr air beinn cho aithnichte 's a th' ann an Alba. Tha i a' comharrachadh an àite far a bheil Gleann Èite agus Gleann a' Chomhann a' coinneachadh ri chèile. 'S ann gu math cas a tha cliathaichean creagach na beinne air an ear-thuath, ach bho Mhòinteach Raineach, 's ann a shaoileadh tu nach eil innte ach an aon sgòr. 'S ann a tha cumadh mar druim muc-mhara oirre, agus tha i a' sìneadh deagh astar gun iar-dheas agus Gleann Èite. Cha do chuir Buachaille Èite Mòr bacadh sam bith air an ollamh ainmeil John Stuart Blackie à Oilthigh Dhùn Èideann ann an 1867. Sgrìobh esan aig an àm, "I mounted the steep, apparently unapproachable Buachaille Etive with grand success and very little fatigue." Ach ma shoirbhich le Professor Blackie còir, chuir e an fhearg air uaislean na sgìre. Bha fear dhiubh gu dearbh airson casaid a chur às a leth gun robh e a' briseadh chrìochan a rèir lagh an latha. Mar as trice, bha seo a' ciallachadh càin 20 tastain no cola-deug sa phrìosan. Cha tug Blackie no duine sam bith eile feart air an lagh a bha sin, agus leigeadh seachad e. Ach tha ceist ann fhathast mu shlighe nam beann. Bidean nam Bian, no mar a bhiodh aca air uaireigin, Bidean nam Beann. Mullach a Bhidein, agus gu dearbha am mullach as àirde ann an Earra-Ghàidheal. Tha uaimh am measg nan stùc a tha seo ris an canar Uaimh Oisein. Tha e coltach gun robh aig aon àm bogsa meatail de bhroinn na h-uaimhe, far am biodh daoine uasal a' fàgail nan cairtean-tadhail aca. Tha trì stùcan sònraichte air taobh tuath Bidean nam Bian. Sin an t-Aonach Dubh, an Geàrr-Aonach agus a' Bheinn Fhada. 'S e na Peathraichean a bhios aca orra seo. Tha uaigneas anns a' ghleann a tha seo a tha a' dùsgadh iomadh smuain nad inntinn, mar gum biodh rud olc às dèidh tachairt ann. Ach tha iomadh ceann grianach de dh'Alba far an do thachair na bu mhiosa na am murt a bha sin bho chionn còrr is 300 bliadhna. An-diugh, tha cliù aig Gleanna Comhann mar àite far a bheil streap cho math 's a th' ann an Alba. Ach far a bheil streap, bidh tubaistean ann. Tha buidheann teasairginn nam beann an seo air fear cho trang 's a tha san dùthaich gu lèir, gu h-àraid tro mhìosan a' gheamhraidh. Tha fear den sgioba gu math ainmeil mar streapadair air feadh an t-saoghail gu dearbh, Seumas MacAonghais, agus tha esan air a dhachaigh a dhèanamh an seo. Beinn Nibheis, mar gum biodh fuamhaire fad às. Bho na mullaich a tha seo, gheibhear sealladh dha-rìribh math air beanntan cho maiseach 's a th' againn ann am Breatainn. Gleanna Comhann, far a bheil mòralachd a dh'fhuiricheas nad inntinn gu bràth. Gu h-àraid Buachaille Èite Mòr, ìomhaigh cho aithnichte, tha mi a' creidsinn, 's a th' ann an Alba.